Ырӑ ир пултӑр, туссем! Тӳрӗ эфирта «Ирхи салам» кӑларӑм. Сире вӑратма, сире хавас та ырӑ кӑмӑл-туйӑм парнелеме эпир васкатпӑр. Вася Васин. Алена Арсентьева. Халӗ эсир пире илтме анчах мар, курма та пултаратӑр. Пирӗнпе хаваслӑ. Пирӗнпе аван. Ирпе ирех вӑранма ан ман. Ирхи салам. Ирхи салам. Ирхи 7 сехетрен пуҫласа. Пулӑр яланах пӗрле. Тӑван радио тата Чӑваш Ен наци телевиденийӗн тӳрӗ эфирӗнче кашни тунтикун, юнкун тата эрнекун. Ирхи салам пурне те, пурне те, хисеплӗ радио итлекенсем, ҫавӑн пекех телекуравҫӑсем. Тап салам, туссем, кур-ха, пирӗн еплерех илемлӗ куркасем пур халӗ. Тӗлӗнмелле чаплӑ ҫапла вӗт. Халь ӗнтӗ пирӗн ир тата ырӑрах та тата хаваслӑрах пуҫланӗ малалла. Тата пылакрах, Алена тесе. Тӗрӗссипе каласассӑн, туссем, ку чейре сахӑр ҫук. Алена ахалех пылак тесе ларать. Апла пулин те вӑратать-ха, вӑратакан чей ку. Питӗ усӑллӑ та паха чей. Эсир вара чей сахӑрпа е сахӑрсӑр ӗҫетӗр? Кун пирки паян калаҫмастпӑр эпир, тӗрӗссипе каласан. Паян эпир юратнӑ вырӑнсем пирки калаҫатпӑр. Мӗн-ха вӑл юратнӑ вырӑн? Ку вӑл юратнӑ вырӑн тесе тӗслӗхрен эпир кровате те калама пултаратпӑр. Юратнӑ вырӑн пулса тӑрать вӗт-ха ирсерен кровать. Ҫав тери юратнӑ вырӑн, ҫак вырӑна никампа та пайлас килмест. Ҫапах та кроватьрен те лайӑхрах вырӑнсем пур. Диван. Урӑх мӗн? Тата мӗн? Гамак. Паллах, ӗнтӗ юратнӑ вырӑнсем. Ҫук, паян кун пирки те калаҫмастпӑр. Мӗн пирки калаҫатпӑр-ха, Алена? Паян эпир юратнӑ вырӑнсем пиркиех калаҫатпӑр-ха, анчах та кровать, гамак, диван пирки мар. Ҫут ҫанталӑкра еплерех юратнӑ вырӑн, юратнӑ кӗтес сирӗн ӑҫта-ши? Ӑҫта вырнаҫнӑ юратнӑ кӗтес? Тен, вӑл тӑван кӗтес? Тен, эсир ҫак юратнӑ вырӑнта пулса та курман? Пекки те пулма пултарать. Тен, эсир ӗмӗтленетӗр? Ҫавӑнта кайса курса курас килет, ҫавӑнта пулса курас килет тата ытти те. Мӗнлерех сирӗн шухӑш-ши пире эсир ҫӑмӑллӑнах кӑна пӗлтерме пултаратӑр. ВКонтакте сайтра Тӑван радио ушкӑнӗнче эпир вара хаваспах тулли кӑмӑлтан. Вулӑпӑр, туссем, чӑнах та ВКонтакте сайта Тӑван радио ушкӑнне кӗрсе ҫырса хӑварӑр, ӑҫта сирӗн юратнӑ вырӑн, мӗнпе палӑрса тӑрать вӑл, мӗнпе илӗртет вӑл сире? Тен, вӑл мӗн те пулин аса илтерет сире? Мӗн ӗҫленӗ эсир ҫав юратнӑ вырӑнта? Уҫӑлса ҫӳренӗ эсир унта е тата мӗн те пулин ӗҫленӗ, йӑлтах ҫырса кӑтартма пултаратӑр. Пӗрле вӑранатпӑр, пӗрле савӑнатпӑр юратнӑ вырӑнсенче халӗ паянхи кун. Пӗрле пулса куратпӑр, туссем. Ҫапла тата юратнӑ юрӑсем итлетпӗр ирех. Аха. Эфирта илемлӗ юрӑ янрать. Ялан пӗрле пулма шутланӑччӗ. Эс манӑнччӗ, кӑмӑлупа та пит сӑпайлӑччӗ. Каҫар мана, пӗрремӗш шанӑҫлӑ юратӑвӑм. Каҫар мана, эс манӑҫла юлсан ҫухатӑвӑм. Хуллен шӑвать ӗмӗр, пӗрле халь мар иксӗмӗр. Сунатпӑр сывлӑх курсан пӗр-пӗрне иртнине каҫарса. Юратнӑ мӑшӑр пулман. Юратнӑран пулчӗ ман. Эппин пурнар малалла чӗрери туслӑха упраса. Сан акӑшу эп пулайманшӑн ан сивле мана. Хӗр тантӑшӑм, пулни-иртнишӗн ан кӳрен кӑна. Пӗр чӑнлӑх ҫеҫ манӑҫайми упрать самантлӑха. Пӗр чӑнлӑх ҫеҫ аса илет илемлӗ яшлӑха. Хуллен шӑвать ӗмӗр, пӗрле халь мар иксӗмӗр. Сунатпӑр сывлӑх курсан пӗр-пӗрне иртнине каҫарса. Юратнӑ мӑшӑр пулман. Юратнӑран пычӗ ман. Эппин пурнар малалла чӗрери туслӑха упраса. Шӑвать ӗмӗр, пӗрле халь мар иксӗмӗр. Сунатпӑр сывлӑх пулсан пӗр-пӗрне иртнине каҫарсан. Юратнӑ мӑшӑр пулман. Юратнӑран пулчӗ ман. Эппин пурнар малалла чӗрери туслӑха упраса. Туссем, эсир ирхи салам куратӑр? Ҫапла ирхи салам Эпир вара, туссем, кунта ВКонтакте сайтра хамӑр тӑван радио ушкӑнне кӗтӗмӗр те халӗ сирӗнрен ҫырусем ҫырап кӗтетпӗр-ха, туссем. Вулатпӑр, шыратпӑр, ӑҫта ҫыратӑр, ӑҫта канма юрататӑр, йӑлтах, йӑлтах, йӑлтах. Ҫапла, тен, эсир ҫав вырӑнта юратнӑ туссемпе тӗл пулма кӑмӑллатӑр. Тен, унта сывлӑшӗ тасарах е унта хӗвел ҫутӑрах. Хӗвел ҫутӑрах, вӑрман симӗсрех. Ҫапла Ну, пулма мӗнех, пултарать. тӗрӗссипе каласассӑн, ҫӗршыва юратасси, патриотизм тетпӗр. Вӑл, паллах, ӗнтӗ тӑван вырӑнсенчен пуҫланать. Ҫапла ведь чи малтанах ҫемьерен, атте-аннерен, ҫывӑх ҫынсенчен, унтан, паллах, ӗнтӗ юратнӑ тӑван кӗтесрен. Ҫапла, паллах, килӗшетӗп санпа. Вот юратнӑ вырӑн пирки каласассӑн, ман шутпа, юратнӑ вырӑн вӑл пирӗншӗн, пуриншӗн те вӑл тӑван кил. Килӗшетӗн Ҫапла пулӗ, чӑнах та. Санӑн вара, Алена, юратнӑ вырӑн ӑҫта вӑл? Вот кала-ха, Манӑн уҫҫӑн, юратнӑ- пурте илтчӗр. Паллах, хам ҫуралнӑ вырӑн, хам ҫуралнӑ тӑрӑхра кашни вырӑнах маншӑн вӑл ҫывӑх, кашниех маншӑн тӑван кӗтес пекех шутланать. Акӑ хамӑр тӗп хуламӑра илсессӗн, Шупашкара, ман юратнӑ вырӑн Чапаев скверӗ. Вот. Мӗн ӗҫлесе ҫӳретӗн-ха эс Чапаев скверӗнче, Алена? Эп унта питӗ уҫӑлма юрататӑп, уҫӑлса ҫӳреме, тус-тантӑшпа тӗл пулма, ларса калаҫма. Мана мӗн тӗлӗнтерет, Чапаев скверӗ вӑл ҫулпа питӗ ҫывӑхра вырнаҫнӑ. Анчах та унта ларнӑ чухне машин сасси те илтӗнмест темшӗн. Ҫавӑнпа мана ку вырӑн питӗ килӗшет. Пӗлетни. Акӑ Олечка Артемьева Бариновӑна вара урӑх вырӑн кӑмӑлне каять унӑн. Мӗнле-ши? Салам, Вася тата Алена. Юратнӑ вырӑнсем, паллах, чылай. Манӑн та вӗсем нумай. Анчах та чи юратни тата ҫывӑххи вӑл хам ҫуралса ӳснӗ тӑван ялӑм пулӗ. Елчӗк районне. Елчӗк районӗ тет, Ольга ҫырать. Ҫирӗкле Шӑхаль ялӗ. Унта эпӗ ҫуралнӑ, утма вӗреннӗ, пӗлӳ илнӗ. Саламлатпӑр! Ирина Моисеева ҫырнӑ кунта: Ырӑ ир, юратнӑ тӑван радио. Ман шутпа, чи юратнӑ вырӑн вӑл тӑван кил. Ак, вӑл та ҫаплах ҫырать. Мӗн ачаран выляса ӳснӗ вырӑнсем. Ӳссе ҫитсе таҫта аякка тухса кайсан та тӑван киле чун яланах туртать тет. Ҫапла, килӗшетӗп Иринӑн шухӑшӗпе. Чӑн та, кирек ӑҫта кайсан та, хуть те мӗнле илемлӗ вырӑн курсан та, ҫапах та... Пур-пӗрех киле каяс килет. Ҫапла. Ак тӗслӗхрен, туссем, манӑн хамӑн та Антарктидӑна питӗ кайса курас килет. Пингвинсемпе калаҫса курас килет. Ҫын чӗлхине пӗлеҫҫӗ-и вӗсем? Ҫапла шухӑш та пур вӗт-ха, ҫынсем упӑтерен анчах мар, пингвинран та пулма пултарнӑ теҫҫӗ. Ку таранччен илтменччӗ Вот кун пек шухӑша. Ман ҫакна ыйтса пӗлес килет. Чӑнах-и вӑл? Вот калаҫса курас килет. Апла пулин те, паллах ӗнтӗ, кайран ҫак ҫӗрсем курса ҫӳренӗ хыҫҫӑн, аташса ҫӳренӗ хыҫҫӑн тенӗ пек, пур-пӗрех тӑван килех чун туртать. Киле каяс килет. Атте-анне патне, атте-анне килне, тӑван киле, тӑван вырӑнсене кайса курас килет. Хамӑн яла илтес пулсассӑн вара чи юратнӑ вырӑн вӑл, паллах, тӑван ялӑм. Пирӗн тата тӑван ялта ҫапла вырӑн пур. Шкул пахчи ятлӑ вӑл. Пӗве хӗрринче вырнаҫнӑ. Вот ҫав вырӑн питӗ кӑмӑла каять. Мӗнпе килӗшет-ши вӑл? Тен, вӑл сана ачалӑха аса илтерет? Ачалӑха аса илтерет пулӗ. Ҫавӑнпа килӗшет. Ҫапла. Шкул пахчинче улмуҫҫисем ӳсеҫҫӗ. Пирӗн вара унта нимӗн те ӳсмест. Нимӗн те ӳсмест. Ҫапла. Пӗве хӗрринче унта ӗлӗк пахча пулнӑ, шкул пахчи, шкулӗ те аякрах мар ларнӑ, анчах та кайран ӗнтӗ шкулӗ куҫса кайнӑ. Хӑй тӗллӗн мар, куҫарнӑ. Вара пахчи те юлман паллах. Апла пулин те ӳсеҫҫӗ-ха унта йывӑҫсем. Ҫапла пӗве хӗррипе питӗ илемлӗ вырӑн. Килсе курӑр, туссем. Туссем, эсир те пӗлтерӗр-ха хӑвӑр шухӑша. Ӑҫта эсир кӑмӑллатӑр канма? Кампа Уҫӑлса ҫӳреме? Е сирӗн чӑнах та пӗр-пӗр вырӑна урӑх ҫӗршыва кайса курас килет? Тен, эсир. Интернета кӗретӗр те, сӑн ӳкерчӗксем пӑхса ларатӑр та, ах, ҫакӑнта ҫав тери илемлӗ, ҫавӑнта ҫитсе курасчӗ тетӗр. Ага. Ҫавӑнта сире чун туртать. Ун пек те пулма пултарать-ҫке-ха. Пулма та пултарать. Нинелия Михайловна ҫырнӑ. Доброе утро, тет. Мое любимое место в городе – это парк. Ага, паркра канма юратать. Сан пекех курха. Каждые выходные мы с семьей ходим туда, чтобы покататься на аттракционах и получить заряд позитивных эмоций. Именно там я могу увидеть счастливых родителей, которые не заняты своей работой. Чӑнах та ҫав тери нумай ӗҫлетпӗр. Канса та илес пулать. И там мне часто покупают сладости, попкорн и сладкую вату. В парке помимо развлечений есть и красивые посадки с великолепными деревьями разного вида тесе ҫырать. Интереслӗ. Аван, маттур. Чӑн та, кашни кану кунӗсенчех унта ҫӳретпӗр тет. Илемлӗхе курма пӗлеҫҫӗ тата, маттурсем, вӑт ҫапла туссем, чӑнах та илемлӗхе курса, савӑнса, тӑван кӗтесе юратасчӗ малалла та малалла. Ҫапла тата илемлӗ юрӑсем итлесчӗ. Паллах, кунсӑр май килмест ӗнтӗ. Эфирта тата тепӗр черетлӗ юрӑ янрать. Уҫланкӑри палан шап-шурӑ ҫурӑлсан, эпир сӑмах татсаччӗ санпала. Кӗрхи кунсем ҫитсен, паланӑмӑр пиҫсен эс таврӑнма пулсаччӗ аякран. Кӗрхи кунсем ҫитсен, паланӑмӑр виҫсен эс таврӑнма пулсаччӗ аякран. Сана ӑсатсанах там тиврӗ палана, Шап-шурӑ чечеке ӳкрӗ ҫӗр ҫине. Ҫавна эс пӗлтӗн-ши, ҫавна эс сисрӗн-ши тӑван яла килмерӗн кӗркунне. Ҫавна эс пӗлтӗн-ши, ҫавна эс сисрӗн-ши тӑван яла килмерӗн кӗркунне. Мана курсан ялан пуҫне усать палан, туять пуль эпӗ саншӑн ҫуннине. Ан ман, савни, ан ман, халь хӗп-хӗрлӗ палан пире кӗтсе упрать ҫырлине. Ан ман, халь хӗп-хӗрлех палан пире кӗтсе упрать вӑл ҫырлине. Ҫӗнӗ кун. Ҫӗнӗ кун. Мӗнпе палӑрса тӑрать-ши ҫак кун? Питӗ пӗлес килет. Халех пӗлетпӗр. Ҫапла пӗлтеретпӗр. Мӗн пулса иртнӗ-ши ҫак кун ытти ҫулсенче? 1611 ҫулта историре пӗрремӗш хутчен телескоп сӑмаха усӑ курнӑ. Вот ҫапла. Телескоп сӑмаха усӑ курнӑ. Телескопӗпе вара усӑ курни. Усӑ курнӑ пулӗ? Паллах, усӑ курнӑ. пулман. Ҫапла сӑмахне шутласа 1927 ҫулта Швецире пӗрремӗш Volvo автомобиль тухнӑ. Вольвопа мӗнле лайӑх ярӑнса ҫӳреме ҫапла вӗт. Вот. 1927 ҫултанпа кӑлараҫҫӗ. 90 ҫул каялла. 90 ҫул иртнӗ ҫапла. Кашни ҫулах ака уйӑхӗн иккӗмӗш эрнекунӗнче Америкӑри Пӗрлешӳллӗ Штатсенче виҫӗ кунлӑ фестиваль пуҫланать. Унӑн ячӗ вара пӗтӗм тӗнчери сӗлӗ пӑтти кунӗ. Ҫапла интереслӗ ят. Пӗрремӗш хутчен фестивале 1985 ҫулта ирттернӗ. Фестиваль пурне те килӗшнӗ. Ҫавӑнпа та халӗ те ирттереҫҫӗ пулӗ. Унта тӗрлӗ йӑла кӗртме пуҫланӑ. Паянхи кун вара хаваслӑ уява паллӑ тӑваҫҫӗ. Сӗлӗ пӑттине ҫиеҫҫӗ кӑна мар, унпа урӑхла та усӑ кураҫҫӗ. Мӗнле вӑл урӑхла? Тӗрлӗ ӑмӑртусем ирттереҫҫӗ. Кам маларах ҫисе ярать, кам ытларах ҫиме пултарать. Пит ҫине сӗрсе хураҫҫӗ пулӗ-ха. 1744 ҫулта вырӑс ҫыравҫи, драматург Денис Фанвизин ҫуралнӑ. Мӗн ҫырнӑ-ха вӑл, Алена? Недоросль. А, пӗлет тата. Паллах. 1923 ҫулта Совет тата Раҫҫей артисчӗ Лидия Вертинская кун ҫути курнӑ. Ага. 1918 ҫулта чӑваш сӑвӑҫи тӑлмачӗ Николай Филиппович Евстафьев ҫуралнӑ. 80 ҫул каялла композитор, педагог, Чӑваш Республикин культура тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ Валентин Александрович Алексеев Куславкка районӗнчи Чашлама ялӗнче ҫуралнӑ. 90 ҫул каялла Чӑваш АССР тава тивӗҫлӗ агрономӗ Алексей Павлович Сорокин Елчӗк районӗнчи Кавал ялӗнче ку тӗнчене килнӗ. Ҫапларах паянхи кун палӑрса тӑрать. Пирӗн пата вара шухӑшсем вӗҫеҫҫӗ те вӗҫеҫҫӗ ВКонтакте сайтра. Чӑнах та нумай. Паллаштарас килет. Олег Сафронов ҫырать. Канма ҫӳретӗп шыв хӗрне, пӗрле илетӗп вӑлтине. Чунпа канатӑп эп унта, питӗ юрататӑп пул тытма. А, пулӑҫӑ, пулӑҫӑ. Пӗлетпӗр-ха пулӑҫӑ пулнине, маттур. Юрать. Тата Елена Иванова та ҫырса пӗлтернӗ. Ырӑ ир, манӑн юратнӑ вырӑн тӑван ялӑм. Муркаш районӗ, Якаткасси ялӗ пурне те салам. Венера. Ак, Елена ячӗпе Венера ҫырнӑ. Апла пулсассӑн. Ыттисенчен те эпир шухӑшсем кӗтетпӗр-ха. Аха, кӗтетпӗр. Мӗнех, туссем, саламсем сирӗн юратнӑ кӗтессене, юратнӑ вырӑнсене тепӗр хут халӗ куҫ хупса аса илер те. Тен, сирӗн сӑнӳкерчӗк пур? Сӑнӳкерчӗке пур пулсан тата аванрах вӗсене каярах эпир йышӑнӑпӑр. Халӗ вара тӑван кӗтесе аса илсессӗн пӗлетӗр йӑл-кулӑ пит ҫине тухать. Ҫапла ведь йӑл-кулӑ тухрӗ пулсассӑн, апла пулсассӑн илемлӗ кӗвӗ те аякра мар. Кунтах сирӗнпе пӗрлех ҫумрах. Юрӑ? Ялсенче мана ҫук хирӗҫ тӑракан. Эп камне тӑнлать халь пӗтӗм шӑпӑрлан. Маншӑн хатӗр пикесем шыва чӑмма. Эсӗ ҫеҫ тиркетӗн шухӑ чунӑма. Хисеплеҫ мана хӑюллӑ пулнӑран. Именмешкӗн эп пачах та хӑнӑхман. Сӑпса евӗр ҫыпӑҫатӑп сан ҫумна. Ҫавӑншӑн тивет-ҫке ҫупкӑ туянма. Чи хитре хӗрсем пӗлмеҫҫӗ уйрӑлма манран. Ӑсатса кӑшни ярам-ши кӗҫӗр улахран. Эс паян ӗнерхинчен те илӗртӳллӗрех. Ҫул памасӑр кӳрентерӗп эп сана каллех. Эс кӗске кӗпеллӗ капӑр пукане, Сан лекес килет асамлӑх тӗнчине. Эс асту кӗтсе илеймӗн ӗмӗрне, Шурӑ урхамахлӑ чаплӑ савнине. Эс мана сатур качча кӑшт хӗрхенсем, Кӑлт тапать санпа чухне вӗри чӗрем. Чиперуксене эп маннӑ тахҫанах. Ма тесен шӑпа ҫырни пӗрре анчах. Чи хитре хӗрсем пӗлмеҫҫӗ уйрӑлма манран. Ӑсатса кӑшни ярам-ши кӗҫӗр улахран. Эс паян ӗнерхинчен те илӗртӳллӗрех. Ҫул памасӑр кӳрентерӗп эп сана каллех. Хальхинчен те илӗртӳллӗрех. Ҫул памасӑр кӳрентерӗп эп сана каллех. Чи хитре хӗрсем пӗлмеҫҫӗ уйрӑлма манран. Ӑсатса хӑшне ярам-ши кӗҫӗр улахран. Эс паян ӗнерхинчен те илӗртӳллӗрех. Ҫул памасӑр кӳрентерӗп эп сана каллех. Ҫул памасӑр кӳрентерӗп эп сана каллех. Большой хоккей под занавес сезона в Чебоксарах. Битва двух столиц. ХК Чебоксары, ХК Барс, Казань. 25 апреля, 18:30. Ледовый дворец Чебоксары-Арена. Звони 48 22 48. Всего один день. 21 апреля, город Чебоксары, ДК тракторостроителей. Не упустите шанс увидеть концерт прославленного ансамбля танца «Казань» с участием звезд эстрады Татарстана. Телефон для справок 51 25 20. Главное событие года для православных христиан – Светлое Христово Воскресенье. Прямая трансляция пасхального богослужения из Покрова Татьянинского собора. В эфире национального телевидения Чувашии смотрите 15 апреля в 23:00. У старых газет и журналов может быть вторая, не менее интересная жизнь. О скрытых возможностях обычной бумаги узнаете в новом выпуске программы «Стеклянный дом». Доставайте все необходимое и присоединяйтесь к нам, ведь плетение из бумажной лозы по-настоящему увлекает. Мне однажды сказали, что скоро у нас будет дома все в корзинах. На самом деле у меня все в корзинах. В основном это, конечно, функциональные вещи. Встретимся с вами 23 апреля в 19 часов на национальном телевидении Чувашии. Как рассмешить зрителей, какую команду сравнивают с КВНщиками из Мурманска и за кого играет кот? Ответы на все эти вопросы в новом выпуске программы «КВН за кадром». Очередная премьера 16 апреля в 19:00. Только в эфире национального телевидения Чувашии. Хорошо летом в лесу. Чистый воздух, пение птиц. Но одна спичка может уничтожить всю красоту. Берегите зеленые легкие. Они помогают нам дышать. Ирхи хӑна. Пирӗн паянхи ирхи хӑнапа паллашмалли вӑхӑт та ҫывхарчӗ туссем. Пирӗн патра хӑнара паян Сергей Петрович Иванов, Чӑваш академи драма артисчӗ, чӑваш халӑх артисчӗ. Ырӑ ир сунатпӑр сире. Ырӑ ир пурне те, сире те, радио итлекенсене те, экрансен умӗнче ларакансене те, пурне те ырӑ ир пултӑр. Ырӑ ир пултӑр. Мӗнлерех-ха ҫапла яланах ирхине ирех вӑранатӑр-и, Сергей Петрович, е паян анчах? Каҫару ыйтатӑп та, Василий. Мӗнле калас та, маншӑн вӑл ирех тӑрасси кӑштах йывӑртарах япала. Эпир артистсем вӗт-ха нумай ӗҫлетпӗр каҫхине. Вара ирех тӑма пире ҫав тери йывӑртарах. Эпир тӑххӑрта кӑна вӑранма хӑнӑхнӑ. Киле ҫитсен те вара ҫывӑрса каймастпӑр ниепле те. Ма тесессӗн роль хыҫҫӑн, паллах ӗнтӗ, организм аран-аран лӑпланать пулӗ. Ҫапла, тӗрӗс. Ку куклӑ сехет халь нумай пулмасть пирӗн ку куклӑ сехет спектакль тухрӗ. Чӑнах та ун хыҫҫӑн ҫурҫӗр иртсе иккӗччен те пуҫран шухӑшсем каймаҫҫӗ. Пулать ун пекки те. Паллах, паллах, пирӗн радиоитлекенсем те, телекуравҫӑсем те, паллах, сире курнӑ, сирӗн пирки илтнӗ пулӗ. Ахальтен мар ӗнтӗ чӑваш халӑх артисчӗ. Ҫапла. Василий, кун пек сӑмахсем каланӑ хыҫҫӑн ман чунра темле вӑтанчӑк пулса карӗ. Ара, пӗрремӗш хут илтсе куратӑп та ӗнтӗ халь ку ятсене. Эпир вара илтнӗ, эпир пӗлетпӗр. Маншӑн вӑл малтан ӗнтӗ эпӗ институтра вӗреннӗ чухне чӑваш, или чӑваш, вырӑс халӑх артисчӗсем усӑм шурӑ сухаллӑ, шурӑ ҫӳҫлӗ аксакалсем тесе шутланӑ. Нихӑҫан та шутламан, мана та ҫавӑн пек ят лекет пуль тесе. Халь пӑхатӑп та, а тен, ҫынсем валли эпӗ те ӗнтӗ шур сухаллӑ, шурӑ ҫӳҫлӗ старик пуль ӗнтӗ. Мӗншӗн тесен спектакльсенче ытларах шур сухаллӑ, шур ҫӳҫлӗ стариксене вылятӑп та-ха та. Ну, анчах та ҫамрӑксене те вылятӑп. Пирӗн Максимов-Кошкинский ҫырнӑ Константин Иванов ятлӑ спектакль пур. Эсир унта Яким Максимов-Кошкинский. Унта вара эп чӑнах та 18-ти Максимов-Кошкинскине вылятӑп. Ҫапла. Ҫамрӑксене вылянӑ чухне малта маларах ӗнтӗ ытларах хӗрсем чечек тухса паратчӗҫ. Халь пӑхатӑп та ытларах сумлӑ ҫулланнӑ хӗрарӑмсем чечеккине тухса параҫҫӗ. Хӑш чухне ҫав стариксене вылянӑ хыҫҫӑн карчӑккисем те пенсине тухнӑ карчӑксем те тухса параҫҫӗ. Ҫапла вот пурнӑҫ иртет. Ну, лайӑх вӑл енчен те пурте пӗтӗм поколени те пӗрне. Кашни ӳсӗмри ҫын юратать, кӑмӑллать пулсассӑн пултарулӑха. Хаклать. Хаклать пулсассӑн. Сергей Петрович, ӑҫтан вара ҫак пултарулӑх сирӗн туптанма пуҫланӑ? Тен, эсир пӗчӗкренпех Ачаранпа е сирӗн хӑҫантанпа? Аха, юратнӑ вырӑнсем терӗр Чӑнах та вӑл юратнӑ вырӑнсем ӗнтӗ маншӑн та хамӑн ҫуралнӑ ялти ҫырма-ҫатра. Эпир пӗчӗккӗ чухне пирӗн урам ӗнтӗ вӑл пысӑках та мар. Но анчах та ун чухне ведь-ха кил, кашни кил-йышра пилӗкшер, ултшар сахалтан та ача пулнӑ. Пурте урамра чупнӑ, хамӑр ҫырма-ҫатрана аннӑ ӗнтӗ. Унта пирӗн, ҫапла пирӗнтен аякра мар ҫырма-ҫатра пурччӗ. Ҫапла ҫуркунне юр ирӗлсе пӗтсенех чупса анаттӑмӑр те виҫ алла выляттӑмӑр вырӑсла ӗнтӗ вӑл лапта теҫҫӗ ӑна. Ун чухне ҫавӑнтах вӗт-ха лашисем те ҫӳренӗ, ӗнисем те ҫӳренӗ, сурхисем те, сыснисем те, чӑххисем те, кӑвакалӗсем те, пурте ҫавӑнтаччӗ. Вара унта чӑнах та ҫеремӗ питӗ якаччӗ, питӗ лайӑхчӗ. Халь ӗнтӗ паянхи кунсенче ҫитсе куратӑп та, чӑнах та, те ялӗсенче выльӑх-чӗрлӗх сахалрах тытаҫҫӗ, унта кӑштах пиҫенӗ те ӳссе кайнӑ, вӗлтренӗ те ӳссе кайнӑ, ун пекех чупманни курӑнать ачапчасен. Ман ӗнтӗ вӑл чӑнах та хамӑн тӑван ялти ҫав ҫырма-ҫатра юратнӑ вырӑнсем, ну, паллах ӗнтӗ тӑван кил, хамӑн тӑван юратнӑ урамсем. Вот эсир халь ыйту патӑр та, ман ӗнтӗ вӑл пӗчӗккӗ чухнех, шкулта вӗреннӗ чухнех ҫапла пирӗн, ун чухне карчӑккисем те ялта нумай пулнӑ пуль ҫав. Ҫапла вӑрӑм йӑмра ҫине тухса ларатчӗҫ те, сахалтан та 15 карчӑк. Пирӗн вӗсене валли мӗн те пулса шутласа кӑларса култармалли ҫапла туса кӑтартаттӑмӑрч. Ун чухнех ҫапла ҫамрӑк ачасем пуҫтарӑнса пӗчӗк пӗчӗк сценкӑсем лартса панӑ ӗнтӗ эпир вӗсене. Ҫавӑнпа та вӗсем ал ҫупсан, пире тав тусан, эх, савӑнаттӑмӑр вара ӗнтӗ. Шӑпӑрлансене мӗн кирлӗ пулнӑ? Ҫав кирлӗ пулнӑ пуль. Вот ҫапла. Халь сумлӑ ну, института вӗренсе вӗренме кӗрсен кайран ӗнтӗ ҫав пирӗн Щепкин институтӗнче ҫапла картиш пурччӗ. Вӑл Щепкин памятникӗ тӑрать. Вот ҫав вырӑна питӗ юрататтӑмӑр студент чухне. Унта тухса лараттӑмӑр, калаҫаттӑмӑр, выляттӑмӑр, кала... ну ӗнтӗ тем те пулнӑ пуль ӗнтӗ. Халь те Мускава гастроле ҫитсен ҫав вырӑна кӗрсе тухмасӑр чун канмасть. Ҫапла, паллах, аса илмелли унта нумай пулӗ. Ай, унта чӑнах та вӗреннисене пӗтӗмпех аса илетӗн вара. Шупашкарта халь ӗнтӗ эпӗ ҫав... Шӑпах Шупашкар пирки ыйтасшӑнччӗ. Вот тӗп хулара сирӗн. Драма театрне мӗнле майпа ҫитрӗр-ха? Драма театрне. Ну, вӗренсе тухнӑ хыҫҫӑн пире ӗнтӗ эпир пуканесен театрӗнче вылярӑмӑр ун чухне хамӑрӑн диплом ӗҫӗсене кӑтартрӑмӑр ӗнтӗ. Вара пире ун чухне суйласа илчӗҫ. Кама ҫамрӑксен театрне суйласа илчӗҫ, кама Чӑваш академи драм театрне. Вара мана шӑпи ҫырса пачӗ Чӑваш академи драм театрне. Вара эп ҫапла лекрӗм Чӑваш академи драма театрне. Ӑнланмалла, спектакльсем хыҫҫӑн вара ӑҫта уҫӑлса ҫӳретӗр? Атӑл хӗррине е урӑх вырӑнсене кайма? Спектакльсем хыҫҫӑн уҫӑлсах ҫӳреме вӑхӑчӗ ҫуккӑ пуль, мӗншӗн тесен каҫхине пулать, вуннӑсенче, ун чухне тӗттӗм. Ну, ӑшӑрах чухне Хулигансем нумай. Театр умӗнчи питӗ лайӑх вырӑнсенче уҫӑлса ҫӳретӗп. А халь кӑштах пушӑрах вӑхӑт пулсан ман хваттерӗнте ҫав Берендеев вӑрманӗнчен аякра мар. Ҫапла хурӑнлӑхпа ухатӑп та ҫав Берендеев вӑрманне кӗретӗп те чӑнах та унта сывлӑшӗ те урӑхла, пакшисем те сикеҫҫӗ, кайӑкӗсем те юрлаҫҫӗ. Ман Шупашкарта чи юратнӑ вырӑнсенчен пӗри вӑл ҫав Берендеев вӑрманӗ. Юрать, ӑнлантӑмӑр. Сергей Петрович эпир калаҫӑва малалла та малалла калаҫӑпӑр. Пӗрле вӑранӑпӑр, туссем. Ҫапла хальлӗхе вара эфирта черетлӗ юрӑ янрать. Тухас терӗм, тухас терӗм Атӑл хӗррине. Итлес терӗм, итлес терӗм шыв шавланине. Атӑл шывӗ, Атӑл шывӗ ҫиле пӑхӑнать. Атӑл шывӗ, Атӑл шывӗ ҫилпе хумханать. Атӑл шывӗ васкаса юхать. Атӑл шывне тинӗс йышӑнать. Атӑл шывӗ васкаса юхать. Атӑл шывне тинӗс йышӑнать. Ӗмӗр тӑршшӗ, ӗмӗр тӑршшӗ 100 ҫул тееҫҫӗ. Ӗмӗр тӑршшӗн вӑрӑмӑшне ҫулпа виҫеҫҫӗ. Ҫулӗ вӑрӑм, ҫулӗ вӑрӑм, есӗре кӗске. Ҫул вӗҫӗнче, ҫул вӗҫӗнче пӗчӗк тӗмеске. Ӗмӗр тӑршшӗ шӑпа аллинче. Ӗмӗр ҫути шӑпа куҫӗнче. Ӗмӗр тӑршшӗ шӑпа аллинче. Ӗмӗр ҫути шӑпа куҫӗнче. Yeah. Килсе каяс, килсе каяс терӗм хӑнана. Ырӑ сунса, ырӑ тума хаклӑ тӑвана. Ырӑ кӑмӑл, ырӑ туйӑм чуна ӑшӑтать. Чун ӑшшийӗ, чун ӑшшийӗ ӑша ҫутатать. Пурнӑҫ ҫулӗ шавласа юхать. Пурнӑҫ шавӗ уҫлӑхра юлать. Пурнӑҫ ҫулӗ шавласа юхать. Пурнӑҫ шавӗ уҫлӑхра юлать. Ирхи хӑна. Аса илтеретпӗр, туссем, пирӗн патра хӑнара паян Чӑваш академи драма артисчӗ, чӑваш халӑх артисчӗ Сергей Петрович Иванов. Ҫапла. Вот, Сергей, тӳрех ҫапларах ыйтусем пирӗн. Питӗ нумай ыйту тӗрӗссипе каласассӑн Аленӑпа иксӗмӗрӗн. Тархасшӑн. Вот сцена вӑл, паллах ӗнтӗ, асамлӑх тӗнчи, театр. Ҫак тӗнчере миҫе сӑнар калӑпламан пулӗ ӗнтӗ эсир. Пӗр пин сӑнар та пур пулӗ, анчах та вӗсенчен, паллах, чи юратнӑ сӑнарсем, чи мӑнаҫлӑ сӑнарсем. Вот мӗнлерех сӑнарсем-ха вӗсем? Васил, чӑнах та 25 ҫул ҫитет ӗнтӗ театрта ӗҫлеме пуҫлани. Унтанпа нумай роль тунӑ, чӑнах та. Ну, ман чи пӗрремӗш рольсенчен пӗри ӗнтӗ вӑл Праски Кинеми мӑнукӗ. Халь ӗнтӗ эпир ӑна 20 ҫул вылярӑмӑр сцена ҫинче. Вӑл ман юратнисенчен пӗри. Унпа эпӗ ӗнтӗ мӗнле калас так сцена ҫине тухнӑ тесен те юрать. Кӑштах паллӑ пула пуҫланӑ. Хӗрсем те юрата пуҫланӑ пуль. Ҫав Макҫӑма тетпӗр, тепӗр тейӗпӗр. Кайран ӗнтӗ нумай-нумай лайӑх рольсем пулчӗҫ. Ҫав тери килӗшетчӗ эпир Моцарт и Сальери. Питӗ пысӑк проект темелле. Унта капелли те пурччӗ, камерный оркестрӗ те пурччӗ. Театрта выляттӑмӑр. Мӗнле калас та, вӑл Моцарт ролӗ Моцарт ролех ҫав. Чуна уҫтарать. Кайран ӗнтӗ сумлӑ-сумлӑ рольсем кайрӗҫ. Питӗ паллисенчен пӗри ӗнтӗ вӑл ҫав хурлӑхлӑ хурама сассинче Маркиҫ. Ну, паллах ӗнтӗ, кунта ҫав тери япӑх ҫынна вылятӑп. Вара хӑш чухне спектакль пӗтсен мана унта... Кӗтсе илмеҫҫӗ урамра? Ну, малтанах кӗтсе илетчӗҫ-ха ӗнтӗ ҫав Праски хыҫҫӑнах тӳрех ӗнтӗ хӗрсем тӑратчӗҫ. Ҫав калатӑп-ха ӗнтӗ, ҫав Маркиҫне выляса, ну, ӗнтӗ иртсе каятӑп та ӗнтӗ, эп сана тӗп тӑватӑп тесе кӑшкӑрап ӗнтӗ юлашкинчен. Пӗр ватӑрах ҫынни ларӑм та уй тет ҫиелтен, апла лайӑхах вылянӑ эпна, вӑл мана курайманнипе уй тет. Ӗнентермеллех вылянӑ ҫапла. Халь ӗнтӗ кӑҫал тухрӗ ӗнтӗ куккуклӑ сехет. Ну, чӑнах та ӑна тӳрех выляймастӑн, ӑна малтан пӗр эрне хатӗрлене пуҫлас пулать, вара кайран тин сцена ҫине тухма пултаратӑн. Чӑнах та питӗ чуна пырса тивекен роль пулчӗ вӑл мана, маншӑн ӗнтӗ. Ну, халӑхшӑн та ӗнтӗ питӗ ҫав спектаклӗ те питӗ чуна пырса тивет пуль тетӗп. А паянхи спектакльте вот эпир халь паян Патӑрьелне каятпӑр. Кӑнтӑрла шӑпӑрлансем валли Шӑкӑртам ялӗнче эпир юмах вылятпӑр. Кайран вара Патӑрьелсем пурте итлер. Эпир Патӑрьел керменӗнче каҫхине ҫав тери интереслӗ Николай Терентьев ҫырнӑ ыйхӑ ҫухатнисем камит лартса паратпӑр. Пырса курччӑр. Ҫав тери интереслӗ, кулӑшла спектакль. Мӗн тери аван Ырӑ сунса кӗтетпӗр. Халь Патӑрьелсем мӗн тери савӑнчӗҫ пулӗ. Тата пӗлетӗр-и, вот Сергей Петрович вот тӗрлӗ сӑнарсем пирки каларӑр, пӗр сӑнара вара каламарӑр. Хӑшне-ха вӑл? Вот, эп ачаранпа астӑватӑп, питӗ кӑмӑллап. Ну, мӗнле ачаранпа ӗнтӗ? Студентранпа. Ҫӳреттӗмӗр театра. Халь те ҫӳретпӗр, сӑмах май. Вӑл Муҫҫа мучи ролӗ. Ялта спектакль. Тӗл, эп тӗлӗнсе кайса ҫӑвар карса кураттӑм ҫак Муҫҫа мучине. Вот ун чухне ӗнтӗ мӗнле пулса тухрӗ. Праски кинеми мӑнукне авлантарап. Эп унта 18-ти яш каччӑна чупса ҫӳретӗп. Вара Валерий Николаевич Яковлев пирӗн тӗп ӗнтӗ режиссер. Илемлӗх ертӳҫи. Илемлӗх ертӳҫи. Мана 80-ран иртнӗ старике пачӗ. Эп пач пӗлмест, мӗн тумалла старике нихҫан та выляса та курман. Ну, тавҫӑрмастӑп та мӗнле тума пултаратӑп тесе. Хӑтлана пуҫларӑм, хӑтлана пуҫларӑм, пуҫларӑм та халӑх калать, пулса тухрӗ пулмалла тет. Чӑнах та юратнӑ рольсенчен пӗри. Эп ӑна вот выляма пуҫласан, сцена ҫине тухсан, эп пулӑ шывра ишнӗ пекех ише пуҫларӑм юлашки вӑхӑтра. Чӑнах та мана ҫав тери килӗшет Муҫҫа ролӗ. Вот Сергей Петрович эсир нумай сӑнар калӑпланӑ тесе темиҫе хутченех палӑртса хӑвартӑмӑр. Хӑвӑрпа сире ҫывӑххи вара хӑшӗ ҫавсенчен? Паллах, эсир хӑвӑрпа танлаштаратӑр пулӗ ҫав сӑнарсене. Ай, капла калама та йывӑр, пурте ҫывӑх вӗсем. Пӗр сӑнартан пӗрне илетӗр ӗнтӗ, тепринчен. Мӗншӗн тесен ӑна тар кӑларса ҫапла сцена ҫине кӑларатӑн та пурте сана питӗ ҫывӑх рольсем. Ӑна уйӑрса та калас килмест. Тата ӗнтӗ театрсӑр пуҫне, паллах ӗнтӗ, киносенче те илемлӗ киносенче курма пулать сире. Унсӑр пуҫне эстрада концертне те илем кӳме пултаратӑр эсир сайра хутра, паллах. Анчах та концерта хутшӑнсан вара чӑн-чӑн уяв пулса тухать. Кинора нумай сӑнар пулни. Кинора те кино темелле ӗнтӗ, те кино пирӗн ӗнтӗ. Но малтанхи ҫав Корсаков ӳкернӗ илемлӗ фильмсене эп ҫав тери юрататӑп. Мӗншӗн тесен халь ну, миҫе ҫул калла ӗнтӗ ӳкертӗмӗр «Аннене анне» тееҫҫӗ. Унта ман, паллах ӗнтӗ, пысӑках роль мар. Анчах та ҫав спектакле, ну, ҫав кинона курнӑ чух хамӑн та чун хӑш чухне кӑлт тӑвать. Мӗншӗн тесен питӗ лайӑх пулса тухрӗ вӑл. Чӑнах та кӑҫал вӑл питӗ пысӑк вырӑна хакласа йышӑнчӗҫ ӑна. Ну, ӗнтӗ кӑштах хамӑр хӑтланса пӑхнисем те пур. Юратап, юраттам ятлӑ илемлӗ, ну, ӗнтӗ фильм темелле, кам пӗлет ӑна. Ҫавӑн пекки хӑтланса пӑхрӑмӑр. Хӑтланса пӑхрӑмӑр та, чӑнах та вӑл та чуна пырса тивекен япалах пулса тухрӗ пуль тесе шутлатӑп. Паллах, вот театрпа кинона танлаштарсассӑн, сире, паллах, театр ҫывӑхрах пулӗ. Эсир унта хӑнӑхнӑ, Унта кашни кунах репетицисене ҫӳретӗр. Унта вара камера умӗнче хӑвӑра тытмалла. Ҫапла, хальлӗхе эпир пирӗн чӑваш, ну, малтан Максимов Кошкинский вӑхӑтӗнче пулнӑ-ха вӑл пирӗн фильмсем ӳкернӗ вӗт-ха. А халь вара пӗр вӑхӑт хушши пач та ӳкермен пулнӑ пулсан, мӗне ӗнтӗ кам ӳкернӗ, кӗперсем, лайӑх фильмсем ӳкернӗ ун чухне. А халь, хальхи ун чухне те манӑҫа кайнӑ ӗнтӗ, халь ӗнтӗ ун пекех чаплӑ режиссерсем, вырӑссем пур пуль ӗнтӗ, пирӗн чӑвашра сайрарах вӗсем. Ҫавӑнпа та эпир мӗнле сцена ҫине тухса мӗн тумаллине те лайӑхах пӗлсех каяймастпӑр пуль. Камера умӗнче хамӑра тытма та пӗлместпӗр пуль ӗнтӗ. Ҫавӑнпа та Мускав шайнех ҫитейместпӗр. Хальлӗхе питӗ-питӗ пӗчӗк шайра ӗнтӗ эпир вӗсем. Вӑл фильмсем пирӗншӗн маншӑн ӗнтӗ пӗчӗкрех шай пек туйӑнать. Ҫам пек. Апла пулин ӑҫта хӑш енне аталанмалли майсем пур? Пур. Тӑрӑшсассӑн? Тӑрӑшсассӑн йӑлтах пулать-ха. Ҫитӗнетпӗр-ха эпир те хуллен майӗпен. Ҫав Мускав шайне ҫитесчӗ-ха пирӗн. Иртсе каясчӗ вӑл Мускава, ҫапла вӗт. Сергей Петрович, вот тата пирӗн калаҫӑва малалла тӑснӑ май ыйтса пӗлес килет. Вот тӑван ял, ҫырма-ҫатра та юратнӑ вырӑн тесе каларӑр эсир. Хулара та юратнӑ вырӑнсем пур-тӗр. Ӑҫта кайса курма ӗмӗтленетӗр? Вот. Ҫапларах ыйту. Тен, пӗр-пӗр ӗмӗт те пур? Паллах ӗнтӗ, ҫав тери ҫӳрес килет. Ну, эп ҫав ракетӑсемпе ракетӑсем пулнӑ ҫӗрте служить тунӑ та, мана малтанлӑха ют ҫӗршывсене кӑларма ирӗк памастчӗҫ. Халь ӗнтӗ вӑл вӑхӑт иртсе карӗ, сумланса ҫитрӗм. Халь кӑлараҫҫӗ те пуль. Халь вӑхӑчӗ ҫитмест ют ҫӗршывсене кайса курма. Ҫапах та тен ӗмӗтре пур пӗр-пӗр ҫӗршыв? Паллах пур, курас килет ӗнтӗ. Но вот Африкӑна кайса курас килет, ӑшӑ ҫӗре. Ташшисене. Ташшисене, упӑтисене те курас килет, слонӗсене те курас килет, крокодилсем ишнӗ вырӑнсенче те пулса курас килет, ӑшӑ вырӑнсене кайса курас килет. Пӗрре те кайса курман та-ха та. Апла пулсассӑн ҫакна сунатпӑр сире. Тавах, тавах. Ӗмӗтленнӗ ӗмӗтсем пурте пурнӑҫа кӗччӗр сирӗн. Малалла та малалла ӑнӑҫу пултӑр, пултарулӑхра та ҫавӑн пекех аталанса пымалла пултӑр. Сирӗн те, пурин те, кам кураканӑн та пурин те пӗтӗм ӗмӗтленни пурнӑҫа кӗрсе пыччӑр. Тавах. Ҫапла пултӑр. Сире тав, Сергей Петрович. Тавах. Вӗсем эпир вара тата тепӗр пӗр черетлӗ юрӑ итлесе киленер-ха. Ҫулӑм шӑвать чарӑнмасӑр, кӑмӑла вӑрҫӑнса пӑсас мар. Ҫулӗсем хӑвалаҫҫӗ пулсан та, пурӑнар пӗр-пӗрне юратса. Ҫулӗсем хӑвалаҫҫӗ пулсан та, пурӑнар пӗр-пӗрне юратса. Пӗрле! Юратӑр, туссем, хыт юратӑр, юратсассӑн тӗнче ҫутӑрах. Пӗр-пӗрне ыр сӑмах каласассӑн пурӑнма ҫӗр ҫинче ҫӑмӑлрах. Юратӑр, туссем, хыт юратӑр, юратсассӑн тӗнче ҫутӑрах. Пӗр-пӗрне ыр сӑмах каласассӑн пурӑнма ҫӗр ҫинче ҫӑмӑлрах. Пӗр-пӗрне ыр сӑмах каласассӑн пурӑнма ҫӗр ҫинче ҫӑмӑлрах. Вячеслав Долгов, Валерий Кузьмин, Леонид Антонов. Тата эсир. Спасибо. Юратӑр, туссем, хыт юратӑр, юратсассӑн тӗнче ҫутӑрах. Пӗр-пӗрне ыр сӑмах каласассӑн пурӑнма ҫӗр ҫинче ҫӑмӑлрах. Юратӑр, туссем, хыт юратӑр, юратсассӑн тӗнче ҫутӑрах. Пӗр-пӗрне ыр сӑмах каласассӑн пурӑнма ҫӗр ҫинче ҫӑмӑлрах. Пурӑнма ҫӗр ҫинче ҫӑмӑлрах. Кӑсӑклӑ пулӑмсем. Ҫӗр ҫинчи юмах евӗр вырӑнсем пирки паян пӗлетпӗр, пӗлтеретпӗр. Ҫӗр ҫинче илемлӗ вырӑн, паллах, питӗ нумай. Хӑш-пӗр ҫӗрте вара юмахри пекех хӑвна туятӑн. Хӑш-пӗр чухне ӑнланмастӑн та тӗлӗк е чӑн. Ӑҫта-ха вӗсем, Вася, юмахри евӗр вырӑнсем? Францири кальмар. Тӗслӗхрен илсен. Ҫапла, вӑл Европӑри чи илемлӗ хула. Унта хӑвна кӗнекери юмаха лекнӗн туятӑн. Кунта иҫӗм ҫырли ӑнса пулать. Паллах, хӗвел хӗртет. Илемлӗ лапамсене, фонтансене пула ӑна пӗчӗк Венеци те тесе калаҫҫӗ. Кунта Фредерико Бартольди ирӗклӗх статуи авторӗ ҫуралнӑ. Вот ҫапла, кальмар. Интереслӗ ят ҫапла ведь хула ячӗ. Интереслӗ, интереслӗ. Фраер утравӗсем. Ҫук, ҫук. Тӗрӗс мар пуларӑм туссем. Фарер утравӗсем, паллах. Фарер утравӗсем. Кун пирки «Властелин колец» хайлавра тӗплӗн ҫырса кӑтартнӑ. Ҫапла, ҫак утравсем Исландипе Норвеги хушшинче вырнаҫнӑ. Унта 18 утрав. Кунта тавралӑх питӗ илемлӗ. Тата тепӗр вырӑн вӑл Вьетнамри Хоян. Вьетнама килнисене унта кайса курма сӗнеҫҫӗ. Ку хулара тӗрлӗ тӗслӗ хунарсем халӑхран та ытларах. Вӑл чӑннипех те юмахри вырӑн. Ӑна туристсем питӗ килӗштереҫҫӗ. Гренландири ҫут ҫанталӑка ҫын алли пӗрӗнменнипе пӗрех. Кунта йывӑҫсем те сахал, ҫулсем те ҫукпа пӗрех, пурӑнакан ҫынсем те ытла нумай мар. Гренландири ҫанталӑк сивӗ пулсан та кунти тавралӑх, туссем юмахри пекех. Ҫуртсем те питӗ капӑр, тӗрлӗ тӗслӗ. Яппун ҫӗршывӗнчи бамбук ращинче те питӗ хитре. Кунта ҫакнашкал вырӑнсем нумай. Бамбук Ази культуринчи питӗ пысӑк вырӑн йышӑнать. Китайра ку ӳсен-тӑран вӑрӑм ӗмӗре палӑртать. Индире туслӑха, Японире вара бамбук усал тӗсӗлрен сыхлать-мӗн. Вот ҫапла. Интереслӗ. Пӗр шутласан ҫӗр ҫинче Италири Венецирен хитререх хула ҫук пулӗ. Ҫакӑн пек туйӑнать. Унта унти архитектура, каналсем тата ытти те йӑлтах ӗлӗкхи хулана илем кӳрет. Венеци пысӑках мар, 117 утрав ҫинче вырнаҫнӑ. Унта пӗтӗмпе туссем 455 кӗпер. Тӗлӗнмелле. Германири Нойшвайнштайн кермен тата пур, пӗлетӗр-и? Ку кермен пуян историллӗ. Ӑна пушӑ вырӑнта 19-мӗш ӗмӗрте хӑпартнӑ. Ун чухне вӑл питӗ чаплӑ пулнӑ, халӗ те ҫак кермен пысӑк пуянлӑх тесе палӑртаҫҫӗ. Тата тепӗр вырӑн пирки те каласа пӗлтерес килет. Турцири Каппадоки тӑрӑхӗ. Вот ҫакӑн пирки пӗлтерес килет. Унта чӳлмекҫӗсем. Чӳлмекҫӗсемпе палӑрса тӑрать. Ҫапла, чӳлмекҫӗсем ҫав тери нумай. Ӑста маҫтӑрсем. Чул хысакӗсем нумай. Унта ӗлӗкхи ҫынсем ҫуртсем, храмсем тунӑ. Каппадокире чулсем юпа евӗр пулнине курма пулать. Вӗсем вара тӗрлӗрен конус евӗрлисем те пур, кӑмпана та хӑш-пӗрисем аса илтереҫҫӗ. Чӳлмек тӑвас ӗҫ Турцире чылай ҫӗршывран маларах, саккӑрмӗш ӗмӗртех ҫуралнӑ. Ух. Тата кунта «Салам театр ӗҫченӗсене» тесе ҫырнӑ Оксана Парамонова. Тавах, Оксана. Сире те пысӑк салам! Ҫапла, паллах, пурне те, пурне те ирхи салам. Туссем, эпир халӗ сиртен, сирӗн шухӑша питӗ пӗлесшӗн. Ӑҫта эсир кайса курасшӑн? Вакӑ халь эпир тӗрлӗ-тӗрлӗ ытти ҫӗршывсенчи вырӑнсем пирки пӗлтертӗмӗр. Тен, сирӗн шӑпах та пӗр-пӗр урӑх хулана, чикӗ леш енне каяс килет. Туссем, сӑнӳкерчӗксене ярса парӑр. Анчах та пӗлетӗр-и, Турцири отельти сӑнӳкерчӗксем кирлех мар. Паллах ӗнтӗ, пурте унта пулса курнӑ пулӗ. Ну, эп пулман-ха. Эп те пулман-ха. Ҫапах та нумайӑшӗ пулнӑ тесе шанас килет. Ҫапла, илемлӗ вырӑнсем сирӗнрен кӗтетпӗр, сӑнӳкерчӗксем кӗтетпӗр. Тата Паллах мӗншӗн ӗнтӗ, килӗшет-ха? парне те пулӗ. Ҫапла, мӗнпе тыткӑнланӑ ҫак вырӑнсем сире? Ӑҫта кайса курас килет? Йӑлтах ҫырса ярӑр пирӗн пата Тӑван радио тӗпелне ВКонтакте сайта. Экран умӗнчи туссемпе эпир сывпуллашатпӑр, радио ҫывӑхне чӗнетпӗр, туссем. Ҫапла ҫӗрте виҫҫӗ хумсем ҫинче тӗл пулӑпӑр, тӗплӗнрех калаҫӑпӑр сирӗн юратнӑ вырӑн ӑҫта вырнаҫнӑ-ши вӑл? Мӗнпе вӑл сире тыткӑнлать? Эсир час-часах унта пулатӑр-и? Мӗне аса илтерет-ха вӑл? Тата ытти ыйтусем ҫине хурав сиртен кӗтетпӗр, туссем. Пирӗнпе пӗрлех пулӑр. Ҫапла ирхи салам пурне те. Вася Васин. Тата Алена Арсентьева сирӗнпе пӗрле вӑрантӑмӑр. Пиртен маларах та вӑрантӑмӑр-ха. Туссем, ҫапах та сире вӑратма тӑрӑшрӑмӑр. Малаллах тӑсатпӑр ире. Хавас та иккӗленӳллӗ кӑмӑл-туйӑмпа. Ҫавӑнпа та тепӗр хутчен пурне те пурне те тӑван радио хумӗсем ҫине чӗнетпӗр. Пӗрле малалла сӳтсе явӑпӑр. Тата илемлӗ юрӑсем итлесе киленӗпӗр. Халӗ те эфирта тепӗр пӗр черетлӗ юрӑ янрать. Купӑса тытами, кун-ҫул юрри пуҫлами, мӗне пур тӑванӑм тӑтӑр савӑнса. Хут купӑса тӑсами, ҫӗн кун юрри пуҫлами, тавра яш-кӗрӗм тӑтӑр алӑ ҫупса. Хут купӑса тӑсами, ҫӗн кун юрри пуҫлами, тавра яш-кӗрӗм тӑтӑр алӑ ҫупса. Чие ҫеҫкине ҫурсассӑн, хӗвел ӑшшине туйсассӑн, ҫырли пиҫе тата тутлӑрах. Тӑван тӑвана савсассӑн, пӗрне пӗри ыр сунсан, пурнӑҫ пулӗ тата лайӑхрах. Вӑй-картине тухари, юрла-юрла ташлари, чӗресенче хӗмлентӗр вут-кӑвай. Кӗрекене ларари, ыталанса юрлари, ялан пирте упрантӑр вӑй-хӑват. Кӗрекене ларари, ыталанса юрлари, ялан пирте упрантӑр вӑй-хӑват. Чие ҫеҫ. Ҫеҫкине ҫурсассӑн, хӗвел ӑшшине туйсассӑн ҫырли пиҫӗ тата тутлӑрах. Тӑван тӑвана савсассӑн, пӗрне-пӗри ыр сунсан, пурнӑҫ пулӗ тата лайӑхрах. Чие ҫеҫкине ҫурсассӑн, хӗвел ӑшшине туйсассӑн ҫырли пиҫӗ тата тутлӑрах. Тӑван тӑвана савсассӑн, пӗрне-пӗри ыр сунсан, пурнӑҫ пулӗ тата лайӑхрах. Тӑван тӑвана савсассӑн, пӗрне-пӗри ыр сунсан, пурнӑҫ пулӗ тата лайӑхрах.